Azul. Txebber-d terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, ass-akini n wass lḥedd, 8 cutamber 2024, di la page officielle-ines di Facebook, belli tettheggi ad turar snat temliliyin ilmend uheggi-ines i tilɣuɣa ara yebdun ass n 19 cutamber akini, ɛla ḥsab akka i t-id-tewwi, ad turar snat temliliyin, yiwet tamezwarut ad turar nettat akked terbaɛt n Lebyar, JS Lebyar, i d-yulin aseggas akini ɣer uḥric wis sin, ɣer la Ligue 2, akka d-tettwalim dakini, plus le message i d-tefka la JSK, donc la Ligue 2. Ma d timlilit nniḍen, ad d-tili gar la JSK akked Lqebba, RS Kouba, donc ad d-tili ass n lexmis 12 cutamber. I snat temliliyin ad d-ilint di tama, deg unnar-nni iqerben, deg unnar annexe, donc le terrain annexe n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini di Buxalfa. Donc mačči daxel le terrain ameqqran, di le terrain annexe ara d-tili temliliyin-agi i snat ɣef 4 n tmeddit, akka i t-id-wwin di la page Facebook n la JSK. D acu kan ur d-nnan ara diɣen, est-ce que zemren yimdanen neɣ les supporters imferrǧen ad rzun, ad walin timlilit-akini neɣ ad uraren à huis clos? Ur d-nnan awal ɣef wayakini di l'annonce i d-texdem ass-agi la JSK. Ad smektiɣ kan asleɣmay Ɛebdelḥaq Ben Cixa iwekked-d belli tarbaɛt n la JSK ad turar snat temliliyin nar tlata, imi ara d-uɣalen dihna di Ṭṭurk, imi d-qqlen tura, atnad snat temliliyin akini. D acu yewwi-d awal, yenna-d ad nurar d yiwet terbaɛt tameqqrant, un gros légume i d-yenna, mais pour le moment, donc, ur d-iban ara d acu d terbaɛt akini, ma ad d-tili, ma ufan-d wid wara uraren akkagi timlilit tameqqrant. Pour le moment, donc, ad turar snat temliliyin akini, snat trebbuyaɛ akini, Lqebba meɛrufet zik, ɛla kulli ḥal, attan di la Ligue 2, ma d Lebyar aseggas akini i d-tuli ɣer la Ligue 2. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ akka s lɛejlan. Ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad nuɣal ɣur-s tameddit akini ɣef 9 d asawen i temlilit Micro Ouvert, isallen ineggura. Tanemmirt-nwen, ar tufat.